Apakah semua jenis bunglon bisa dipelihara? Meskipun ada banyak jenis bunglon, tapi hanya sedikit yang bisa kita jadikan sebagai hewan peliharaan. Tidak semua bunglon akan menjadi sahabat bagi kita. Beberapa dari mereka memerlukan habitat yang lebih khusus sehingga tidak bisa kita pelihara. Orang juga bertanya, jenis-jenis bunglon ada berapa? Di bumi ada sekitar 180 jenis bunglon, banyak sekali, ya. Walau sama-sama bunglon, tapi masing-masing jenis mempunyai ukuran, warna, dan penampilan yang berbeda.